líður eins og hún hafi svikið mig. Skilja mig eftir ykkur í... Þú veist að missa manniðinn. Við hjá kaupfélaginu, við stöndum hægir. Það búið að loka reikningin. Ruglið. Ef þú ætlar að búa hérna áfram, þá skalt þú fara að hugsa þinn gang, vinkona. Ég skrifaði grein daginn. Spillinguna innan kaupfélagsins. Einhverjir sem vilja... Mér langar að ræða þessum girðingar. Kæri félag. Við bændur tökum aftur völdin í okkar hendur. Hún er snarvitlis. Er þetta eitthvað grín? Nei, þetta ekki. Þú voru að vera að grínast byggjum það værið.